alwan. Da Jose ken Birhen Maria agbirbirok dat pagdagusan da. Takayat dati umina na kaput banug nagpayduma. Ti sikong nga imimeten ni Birhen Maria anapatek. Isut man nubot ti disyerto basbasul amin na tao. Sinmangbay da jay Belen ni Jose nagdaydayawen. Tapno inda pasang bayen ni kaingungot nga nagpasngayen. Kanunumuan akural tinaited a pagdagusan. Ket kulong nagpasngayan ni Birhen Maria akapatkan. Tikaltaang tirabii na ipasngay napateg nga ari. Ninyo Jesus nang isalakan basbasul sa nga lubungan. Bitwen inget ranyag na timpuar limgak akas baggak. Palunga ari sinursurot da ken ninyo Jesus inda agrupag. Awit da dagiti sagut ken ninyo Jesus aman nubot. Si papa kong babain da nagrubab da Melchor, Gaspar ken Baltasar. Nagkanta dagiti anghel amin aparswa ket nagtamed. Ti berbo na ipasngayen ti Mesyas aday dayawen. Naragsak nga Paskwa, di pa nakadanon tayo manin iti daytoy nga Paskwa tatanga tawen.